Comisión Europea congratúlase co acordo alcanzado onte á noite entre o Parlamento e o Consello sobre o novo instrumento para o desenvolvemento e o crecemento das rexións transfronteirizas na Unión Europea, Bridge for EU. O regulamento apoia o desenvolvemento das rexións transfronteirizas, onde viven máis de 150 millóns de cidadáns da Unión Europea, a través da introdución dun procedimento normalizado para identificar e resolver os obstáculos transfronteirizos que dificultan a plena integración dos cidadáns e das empresas na Unión Europea. Os cidadáns, as empresas e as administracións públicas destas rexións enfrentan desafíos relacionados con diferentes normas técnicas, procedementos administrativos e cuadros xurídicos nambos lados das fronteiras. Esta situación afecta a implantación de proxectos transfronteirizos de infraestructuras ou de servizos públicos, como o acceso a coidados de saúde e servizos de emerxencia, a coordinación da resposta a catástrofes ou proxectos conxuntos de infraestructuras. A eliminación destes obstáculos mellorará o funcionamento do mercado único da Unión Europea e proporcionará un mellor acceso aos servizos e oportunidades económicas para os cidadáns e as empresas. Isto é o que titulaba a páxina, o sitio web da Comisión Europea. Dicía, o 17 de decembro de 2024, este comunicado de imprensa: a Comisión congratúlase co novo acordo sobre nova lexislación destinada a atenuar os obstáculos administrativos e xurídicos transfronteirizos, esta nova normativa que se chama Ponte por Europa, Bridge for Europe. Hola, hola, moi boas, eu son Germán Estevez, xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, este voso espazo galaico-portugués, unindo voces dun e do outro lado do Miño. Hoxe, como vedes, falamos nada máis e nada menos que de política europea afectada ás rexións transfronteirizas. E facémolo cun programón que tivemos a ocasión de realizalo no propio Parlamento Europeo, logo dun convite xestionado fantásticamente polo grupo parlamentar de Ana Miranda, eurodiputada galega do BNG, en conxunto coa oficina do Parlamento Europeo en Madrid. Tivemos a oportunidade de ir gravar, como dicimos, aos estudios, ao Box to Box, que lle chaman alá, aos estudios do Parlamento Europeo. Alí tivemos ocasión de facer varias entrevistas sobre este Bridge for Europe, esta normativa que pretende achegar as fronteiras, simplificar as burocracias e atenuar, como escoitastes, os obstáculos administrativos e xurídicos que tanto nos afectan no noso día a día, sobre todo aquí neste recuncho europeo. Vamos co primeira das entrevistas que fixemos con Ana Miranda, como dicimos, eurodiputada galega do BNG, aí no grupo dos Verdes, Alianza Libre Europea. Escoitamos o que nos contaba hai uns días alí no propio estudio do Parlamento Europeo. Escoitamos. Moi boas, aquí estamos nun Galiportus Internacional, unha maravilla, temos o gusto, o placer de estar aquí nada máis e nada menos que no Parlamento Europeo, neste convite fantástico con Ana Miranda, eurodiputada do BNG, nesta Alianza dos Verdes e Alianza Libre de Europa. Moi boas, eurodiputada. Moi boa tarde, que tal? Benvido. Moitas grazas, obrigadísimo. É unha maravilla poder falar aquí de tantísimas cousas, esta deferencia de trasladar o plató habitual da nosa radio municipal por este encontro internacional galaico-portugués. Hoxe estamos aquí intentando un pouco agora nos contas un pouco como é a túa frenética actividade, mais vou directo ao gran. Como é, que é isto do Bridge for Euro que se debate hoxe, que se vén de aprobar este regulamento tan importante que destacabas ti antes na túa ponencia un pouco, que se acaba de aprobar, como dicimos, e que pode axudar a desenvolver as rexións fronteirizas? Ana. Bueno, pois esta é unha normativa que se chama Bridge for Europe, Ponte para Europa, que o que significa é poder eliminar todos os obstáculos, os entraves, os atrancos que hai nas fronteiras para que a xente poida vivir sen eses atrancos. É dicir, ti vas dende Tui a Valença e vas a traballar a Valença e se che pasa alí un accidente é todo un problemón administrativo. Ou os transportes, ou o recoñecemento de cartas sanitarias, ou no caso dos incendios. Os incendios non teñen fronteira, van dun lado para outro. Viviuse entre o Xurés e o Xerés na provincia de Ourense. Ou, por exemplo, aos temas dos estudantes. Hai tantísimos entraves, tantísimos obstáculos, tantísimos atrancos, que era moi importante ter unha normativa a nivel europeo que eliminara, que polo menos que descubrira ou marcara cales son eses obstáculos, non? Eses impedimentos. E é o que pretende esta normativa. Vai ser unha normativa de carácter voluntario, é dicir, os estados poden decir se queren ou non queren, máis consideramos, despois dos acordos que houbo no Consello, no Parlamento e na Comisión, que vai a ter moita aceptación. Porque, ao final, voulle pasar así uns datos, non? A eliminación completa destas barreiras legais e administrativas, según os datos que nós temos, suporía, aparte dos beneficios para as persoas, 457.000 millóns de euros adicionais ao valor engadido bruto da Unión Europea. Iso pode ser unha economía moi fluida de cara ao que pode ser a fronteira galego-portuguesa, logo está o tema dos transportes, logo está a vida diaria de cada persoa que vai alá ou que traballa alá ou que ten familia alá, e que ten moitísimos atrancos no día a día. Nós organizamos hai pouco unhas xornadas en Tui, precisamente, que foron moi interesantes para falar deste tema e tivo moita aceptación, tiven moi boa relación ademais co relator, con Gozi, que tivo unha actitude moi aberta ás nosas enmendas, e agora o que queremos é que o punto administrativo de información vaya para Galiza, porque que hai? O risco de que o Estado poida levalo a Madrid. Xustamente nesta creación, non, deste regulamento de cooperación transfronteriza, efectivamente, pois fala da creación destes puntos de información. Como pode ser, Ana, que na Europa das fronteiras derrubadas, da Europa da libre circulación e da Europa que intenta comunicar os Estados membros, neste intento de desburocratizar, vemos que pois Lisboa e Madrid, en cal é o sentido de que poidan ter o peso na relación transfronteiriza con estes puntos de información, que efectivamente deberían estar canto máis perto desa fronteira para tratar os problemas reais deses cidadáns que están aí? Efectivamente, os estados sempre teñen a tendencia a centralizar. E no caso do Estado español é clarísimo, no? Priorizando un corredor que vai sempre pasando por Madrid, en vez de coller o corredor atlántico, que sería para nós unha oportunidade moi grande de cara a Portugal, ou priorizando que, ao mellor, un punto de información sobre as fronteiras este en Madrid. A ver, hai moitas fronteiras está a fronteira galego-portuguesa arriba, está a fronteira noutros territorios do Estado español, está a fronteira francesa tamén con outros territorios do Estado español. Entón, terá que ter un pouco a manga ancha e aberta para que os puntos de información transfronteiriza estén situados nos distintos territorios e non en Madrid, porque así non tería ningún sentido. O que pasa que até agora foise facendo así. Antes non había normativa, iso é o que fai que logo non haxa solución de problemas rápidos. Mira, o río Miño ten unha serie de problemáticas impresionantes sobre o tema de hábitats. Hai que pasar por Madrid e por Lisboa. Lisboa tamén ten a tendencia a centralizar. O que pasa que é certo que Lisboa e o Estado portugués están priorizando moito a conexión galega en todos os sentidos a conexión persoal, a conexión cultural, a conexión de transportes, e agora o que temos é que impulsar para que se eliminen todos eses atrancos e sexamos verdadeiramente unha eurorrexión, non? Que era o que pretendíamos, con máis de 7 millóns de habitantes. Exacto, e con máis de dous afectados directamente e por que oportunidade, non? Sí. Que oportunidade. Como foi un pouco o camiño? Falas de que a aprobación, despois de pasar un pouco pola Comisión, polo Parlamento, para o que estás afeita ti a vivir das dificultades moitas veces de sacar adiante resolucións, esta foi bastante cómoda, non? Non, porque levaba moitos anos atrancada. Ese foi o problema. E agora, en cambio, cando chegou ao Parlamento nesta legislatura, o paso final foi moi rápido. Ademais, tivo un ponente moi aberto de as cuestións transfronteirizas. Eu Considero tamén que nós axudamos moito no sentido de que vindo dunha fronteira como é a fronteira galego-portuguesa e tendo ademais a nosa xente en Tui, na Guarda, en Verín, en Salvaterra, en Tomiño, no Rosal, traballando moito, moito, e dende hai tempo por iso, e ademais traballando tamén dende o Parlamento de Galiza nas cuestións transfronteirizas e, por suposto, dende o Congreso, e agora, nomeadamente, tamén dende o Parlamento coa aprobación deste importante regulamento Bridge for Europe. Creo que axudamos tamén, e é unha honra, no, para min como eurodiputada do BNG estar nesta normativa, nesta legislación, saber que é un paso para a Europa dos povos, que é un paso para precisamente para facer máis Europa dos povos, menos Europa dos estados, ou dos estados centralistas polo menos, e ao mesmo tempo tamén é un paso de irmandade cultural e de irmandade entre as persoas e os povos, como que representa que ti non poidas ir á fronteira galego-portuguesa cos mesmos dereitos se vives nun lado ou noutro, eses atrancos, no? Que me contaba un día pois o noso concelleiro Xosué en Tui, que decía que el traballaba moito en Portugal e que tamén el foi un dos que me animou a facer alí a xornada. Por lo tanto, non foi un camiño longo, pero nestes últimos tempos, e tamén o feito de que o BNG sacara escano dende o principio, porque, fíxate, coincide o inicio do escano con esta normativa e que se nos adxudicara a nós en nome do grupo no que estamos aquí neste Parlamento Europeo, en Estrasburgo. Comentabas un pouco, Ana, toda a cuestión aí do río Miño. Temos moi reciente a experiencia do COVID-19, cunha fronteira totalmente parada, unha fronteira moi porosa, das máis porosas de Europa, e que en tempos convulsos vemos como pois sí que podes circular pois do lado portugués cos teus veciños, do lado galego cos teus veciños, a pesar de que non, como se sabía, non había contaxios do outro lado e sí do teu lado. Temes que en tempos convulsos volvan, hai ese temor tamén, ese ruxe-ruxe no Parlamento de que volven as fronteiras á mínima, ou esta regulación tamén pode axudar en parte a desmitificar isto? Mira, estou vendo os datos. No ano 2017, as barreiras legais e administrativas nos territorios transfronterizos provocaron unha perda do 3% do produto interior bruto europeo. Na época do COVID, nalgúns casos máis do 50% segundo os nosos datos. E por qué? Porque hubo unha falta de coordinación entre os Estados membros, porque hubo esas barreiras físicas, non? Totalmente. Hai ese ruxe-ruxe que pode volver a pasar, pero tamén tendo este mecanismo hai que evitalo. Hai que buscar mecanismos solucionadores deses problemas para que cando oxalá non pase nada así, pero se pasara, teñamos instrumentos que faciliten, non? Bombeiros que van dun lado para outro, policía, estudantes que se poidan mover. Ti, por exemplo, para ir como estudante para ir a Portugal tes que pedir un seguro, pero unha cousa complicadísima. Hai no que pedir tamén se vas dentro do ámbito galego, pero para Portugal máis porque é un estado diferente. Entón, ese solucionador de problemas que ten que facer que as fronteiras sexan pontes e non atrancos. O recoñecemento máis dos pontes, títulos. menos barreiras. Sí, efectivamente. Despois temos tamén a cuestión do un pouco de diferentes figuras un pouco que saen a raíz destas resolucións. Fálase aquí no regulamento da figura do iniciador, uh dunha persoa tanto do ámbito público como privado que pode detectar o obstáculo e a partir de aí, pois bueno, implicar un pouco a zona xeográfica afectada, veremos como isto vai adiante, non? Pero esta figura do iniciador vémoslle un sentido práctico ou algo etéreo, é dicir, como pode, tú que estuveches aí nas xornadas tamén entre Tui e Valença, fálanse dos mediadores transfronteirizos. Este tipo de iniciadores, por onde ves ti que poden ter ese sentido real práctico? Como a xente se vai involucrar? A ver, ten que ser esa figura do punto de información transfronteirizo, tería que bueno, podería ser ou unha administración pública, imagínate un concello, pode ser unha asociación de veciños, pode ser unha ONG, pode ser un colectivo cultural, bueno, eu que sei, pois Ponte nas Ondas, por exemplo, que tanto fixo, ou pode ser un medio de comunicación que fale, tú podes ser un iniciador, sabes? Mesmo con este medio de comunicación que comunica aos povos, para detectar, por exemplo, que non se escoite nun lado ou outro. E aparte, uns non exclúen os outros. Nós o que creemos é que debería de ser unha administración pública e ademais que este do lado galego, pero que sexa un punto común para toda a fronteira, sexa onde sexa, sexa dun lado, do outro, ou que haxa varios en varios concellos, por exemplo, pero tamén poden ser distintos colectivos, distintas, que non pode ser unha persoa física. Física. Exacto. Entón, eu si lle vexo unha aplicación práctica e ademais isto ten que ser o que elimine eses atrancos, eses obstáculos, esa falla de recoñecemento, eses problemas que ten a xente que cruza a fronteira cada día, non? A fronteira ten que ser unha ponte. Por iso, máis pontes, menos atrancos, menos barreiras, non? Como pasou na época do COVID. Do COVID, sí. Da COVID. E como pasa, como queda un pouco a cuestión no ámbito medioambiental? Sabemos que estás moi involucrada na cuestión de Altri, desta macrofactoría celulosa de orixe portuguesa que se quere instalar no corazón galego. Sí. Penso non tanto en Altri, que tamén que queda a 150 quilómetros da fronteira, mais imagínate as cuestións burocráticas do propio Miño, ca polución do outro lado, a raia seca. É dicir, como ves tamén a cuestión medioambiental nunha época tan importante de mudanza climática, de asumir o reto que temos por diante, tamén a nivel fronteirizo, como está a cuestión medioambiental? É importantísimo. Mira, hai uns anos estivo aquí o actual presidente do Consello, Antonio Costa, e eu faleille das carballeiras, faleille dos incendios nos montes, de que os incendios non teñen fronteira. Contribuir como que está pasando en Galiza, que unha empresa portuguesa, Altri, como din eles, Altri, como decimos nós, vaia para a zona que quere instalala o goberno da Xunta, é o contrario do que se debe de facer. É o contrario das políticas que deberían de servir pois para crear emprego, das políticas verdes, das políticas ecoloxistas e, dende logo, é o contrario do que necesita o noso país. Non podemos recibir nós o que non quere Portugal, iso para empezar. Pero tampouco queremos iso malo para os portugueses, porque os portugueses teñen unha moratoria do eucalipto. É dicir, os portugueses fixérono ben. E agora, simplemente, unha empresa como foi expulsada, digamos, nese ámbito de Portugal, quere vir a Galiza e nós que sexamos os paganinis desa cuestión de falta de cumplimento ecolóxico e de ir a unha serie de empresas que ao final son empresas de macrocelulosa como esta, en convenio con outras empresas galegas, nas que hai unha falla de transparencia total, nas que se pode dañar os recursos agrarios e marisqueiros de varias comarcas e de varias vilas, e, por lo tanto, non queremos iso nin en Portugal nin na Galiza. E é impresionante a solidaridade tamén que hai dos deputados portugueses aquí cando eu falo do tema. É moi, moi importante tamén, porque eles xa sufriron iso. Entón, eso non o queremos. Por outro lado, está o tema do río Miño. Niso era o que poderían ser os fondos. Eses fondos de recuperación poderían ir para sanear o río Miño. Por suposto, para sanear as rías. Pero xa que falamos de ríos, por que non se sanea o río Miño como debería, que está tendo unha perda de biodiversidade ecolóxica denunciada na Confederación do Miño e que tamén ten que pasar por Madrid para solucionarse por Lisboa, cando podería solucionarse a nivel de Xunta e da zona norte de Portugal? Non, hai que pasar por Lisboa, hai que pasar por Madrid. Madrid ten que chamar e convocar e estamos sempre así. Non pode ser. Eses atrancos administrativos o que están facendo é que estemos deixando que o río Miño se contamine, que non se poida pescar en algúns sitios, o problema que hai coa anguía, o problema que hai. Entón, para aí poderían ir os fondos de recuperación, claro que sí, pero non para empresas altamente contaminantes de celulosa, que o que vai a facer a contaminación das rías e dos ríos. Neste caso, do río Ulla, non? Correcto, pero digo, entón, unha vez que falabámoslo no programa que fixemos o ano pasado, sí, unha vez que se ve tan lonxe Europa para a xente de a pé, para a xente das nosas comarcas, das nosas vilas, dun e do outro lado da raia, como este tipo de regulamentos van adiante, chegan con efectos sólidos á realidade da xente de a pé, porque claro, moita xente que nos estea a escoitar, pois pensa, sí, o que se decida en Europa, máis ou menos todo o mundo vai entendendo que o que se decida en Europa é fundamental. Eso sabémoslo en todos os sectores productivos, mais despois, como este tipo de cuestións, cando entran na ecuación, outra vez insistimos, Madrid, Lisboa, Lisboa, Madrid, como realmente chegan a sair adiante e a ser bueno, un avance claro? A ver,. A idea deses puntos de información é detectar que problema hai, pois imagínate, si tes moitos casos que se repiten que haxa un problema administrativo co tema sanitario, isto vai directamente a Bruxelas e Bruxelas ou pode lexislar nese tema ou pode facer un apercibimento ou pode exixir. Neste propio 2025 Sí. Falamos. No, entraría, bueno, sí, en 6 meses. En finais. A finais, sí, a finais. Moi ben. A finais, e agora o que hai é que escoller os puntos de información. Eu insisto, ten que haber punto de información para a eliminación de obstáculos do Bridge for Europe, do Ponte para Europa en Galiza, non en Madrid. Déixame dúas finais, que sei que a túa axenda anda moi acelerada. Déixame un pouco en relación coa túa actividade parlamentaria, contanos como é, nós puidémolo ver neste día intenso que levas, para que a xente se faga unha idea, como é unha actividade frenética Son as como a túa. 5:05, levo xa moitas reunións, varias intervencións no pleno, e agora, despois desta conversa, conversa que temos aquí con vos, contigo, teño que ir a unha reunión con xornalistas para explicarlle o que é precisamente o Bridge for Europe, xornalistas que viñeron a visitar o Parlamento. Logo hai unha intervención no pleno. Despois teño que ir a un debate sobre Palestina, un debate moi importante que se vai a dar con eurodiputados e eurodiputadas que estamos moi implicados no tema de Gaza, e dende aquí quero facer un chamamento pola paz, un chamamento contra o xenocidio de Israel en Gaza e un chamamento a que tomemos e sigamos falando. Por iso róuboche este minutiño para dicilo, claro que sí, porque é moi importante e aparte a min, sinceramente, me parece que Europa non está facendo nada, é unha hipocresía moi grande, e evoca xa esta alianza de eurodiputados, de eurodiputadas, e hoxe imos a un acto no medio de Estrasburgo, xa aquí neste lugar no que vimos sempre e nunca temos tempo de parar porque realmente estamos traballando dun lado para outro. Actividade moi frenética, moi frenética, sí. E a última, evidentemente, como é a túa relación cos grupos portugueses? Como é ese especial vínculo unha vez que falas moitas das túas intervencións en portugués? Teremos a sorte agora de falar tamén con Francisco Asís do PS do lado portugués pa que nos fale un poquiño destas cuestións desde outro punto de vista, mais ti desde o teu valor simbólico como galega que fala moitas veces a portuguesa, como é esa chiscadela, como é esa relación con Portugal, aquí no Parlamento? Pois, obrigada pola pregunta, sen dúbida. Eles veno moi ben e moitas véñenme a falar, e xa non é a primeira vez, xa pasaba antes noutras legislaturas, e veñen e din, moito obrigado, Ana, Ana fala moito ben. E din, por exemplo, temos unha deputada que é nosa, nosa. Nosa. E no servicio de interpretación de Parlamento, no servicio portugués, eu teño falado así varias veces, teñen comentado decir que eles me consideran súa tamén. E é bonito porque hai intérpretes galegos tamén na cabina española, entón eu teño alí Xogas aí xogo cos dous. As dúas bandas. Sí, xogo cos dous, pero tamén se teño que falar en inglés falo, se teño que falar en alemán falo, se teño que falar en francés falo. Quero dicir, é que depende moito dos debates e das circunstancias. Hoxe falei do tema dos aranceis, das taxas de Trump, do autoritario Trump, falei en portugués, galego-portugués. Pa mí é galego-portugués. Pois fantástico, graciñas, obrigado tamén por ser nosa, por darnos cubillo aquí no Parlamento Europeo, nada máis e nada menos, polo convite, por ver un pouquiño a primeira persoa como traballades, como traballas, tú e o teu equipo. Un placer contar contigo aquí no Galiportus outra vez máis e falarmos tranquilamente e con moito sentido destas cuestións galaico-portuguesas que tanto nos preocupan. Pois moi agradecida e que non sexa a última vez, no? Que veñades máis veces e, por suposto, en calquera cuestión que podamos ser útiles, porque é precisamente nesta comunicación na que pode haber que se saiba o que facemos, para que sirve, para axudar a xente e, ademais, xa sabemos que non vai sair na TVG. Mais si vai sair na Radio Ariza en todas as plataformas que nos estades escoitando aí desde calquera punto do mundo, escoitando a Ana Miranda aquí no Galiportus. E un saúdo para Allariz, que é unha terra que quero moito. Unha aperta grande, Ana. Graciñas, obrigado. E apenas uns minutos despois, unha vez que marchaba Ana Miranda, que tiña unha axenda cargada de actividades e de eventos ese día no Parlamento, unha vez que se foi ela, chegou xa aos estudios de aí do Vox to Vox, aí no Parlamento Europeo, chegou, como dicimos, Francisco Asís, eurodiputado Portugués do PS, natural de Amarante, e moi próximo a moitísimas cuestións galegas, aí moi pendente tamén do norte e da fronteira galega. Escoitamos as interesantes declaracións do eurodiputado portugués Francisco Asís. E aquí continuamos no Galiportus despois desta fantástica conversa con Ana Miranda, a eurodiputada galega, aquí falando no Europarlamento sobre cuestións transfronteirizas. Temos tamén a maravillosa comparecencia do lado portugués do eurodiputado Francisco Asís, do Grupo da Alianza Progresista dos Socialistas e Demócratas no Parlamento Europeo, xa con moita traxectoria na propia Asamblea da República, foi autarca alcalde de Amarante, xa estivo aquí tamén no Parlamento Europeo varias veces e actualmente mesmo presidente da Asamblea Parlamentaria da, a ver se o digo ben, OEACP-UE, é dicir, de África, Caribe e Pacífico. Moi boas, Francisco, placer. Muito prazer e muito obrigado pelo convite para aqui estar. O placer é noso, estábamos falando un pouco off the record por esa relación fantástica, non? Sendo de Amarante un eurodiputado que provén de Amarante, como é visto ser do norte tamén, ou como é defendido ser do norte aquí nestas posicións europeas, como é esa relación un pouquiño aquí desde Estrasburgo? Bom, há uma certa especificidade do Norte no contexto geral de Portugal, como sabemos. Portugal é um país relativamente homogéneo, mas, apesar de tudo, há algumas diferenças e o norte de Portugal tem as suas próprias características. Aliás, há dois nortes, de certa maneira. Há o norte, o entre Douro e Minho, que é o norte mais litoral, e depois há o norte Trás-os-Montes, ambos fazendo fronteira com a Galiza. Eu sou precisamente de uma cidade, Amarante, que fica no limite dos dois nortes, fica ainda na zona do norte litoral, integra o distrito do Porto, mas fica já muito próxima de Trás-os-Montes. E, portanto, a minha perspectiva é a perspectiva de alguém que nunca, renegando naturalmente a sua dimensão nacional de cidadão português e, sobretudo, também valorizando a dimensão de cidadão europeu, vive na região norte de Portugal e aborda as questões, aborda o mundo a partir dessa vivência peculiar do norte de Portugal. Aliás, a minha cidade é a cidade de um grande poeta português, Teixeira de Pascoaes, que tinha uma imensa admiração pela Rosalía de Castro. Curiosamente, ele nunca foi à Galiza, foi à Catalunha, esteve em Madrid e nunca foi à Galiza, mas tinha essa relação de grande respeito e amizade pela Rosalía de Castro. É o homem do saudosismo, da ideia da saudade, da soledade, não é? Da saudade, e ele via uma, e na sua obra, ele faz uma, como outros autores portugueses, estabelece sempre uma grande aproximação entre a cultura portuguesa, o universo mental português e o universo mental da Galiza. Muito interessante isso. E do punto de vista da familia dos socialistas, como se ve a nivel político propiamente dentro do grupo, tanto na posición portuguesa dentro do país como na posición europea, como se ve a relación do norte, esa especificidade ca Galiza? Nós temos uma perspectiva muito positiva em relação a isso e achamos até que temos que melhorar essa relação. Ela já viveu melhores dias no passado. Creio que neste momento, por razões distintas, nós estamos a atravessar uma das melhores fases no âmbito dessa relação entre o norte de Portugal e a Galiza, dentro da eurorregião, não é? Isso porquê? Porquê, Francisco? Eu creio que tem que ver com vários fatores, com a personalidade de alguns dos principais protagonistas, etc. E há depois um outro problema, é que nós, enquanto a Espanha tem as suas autonomias nacionais e regionais, Portugal não tem regiões e, como tal, nós não temos uma presidência da região norte com a mesma legitimidade democrática da presidência do Governo Regional da Galiza, e não temos nem de longe nem de perto uma região norte com a autonomia que tem as regiões autónomas de Espanha. E provavelmente nem se justificaria tê-lo, o país é mais pequeno e as circunstâncias são outras. De qualquer das formas... Hai ese debate, reclamas un pouco tamén desde o norte esas posicións un pouco de autonomía como hai tamén na Madeira ou nos Azores? Bom, isso nos mesmos termos não, nós temos consciência que a realidade dos Açores e da Madeira é diferente. São ilhas, ou são arquipélagos com um grau de autonomia bastante avançado. Essa reclamação nunca existiu verdadeiramente no continente. Apenas se coloca a questão de haver uma maior autonomia de decisão. Foram feitos alguns... Ocorreram alguns avanços nos últimos anos, mas ainda há uma discussão que está em curso. De qualquer maneira, independentemente disso, nós temos que encontrar, através da Comissão de Coordenação, através dos autarcas, através dos presidentes de Câmara, que são os alcaldes de Portugal, da região norte, temos que melhorar, creio eu, e através das sociedades civis, do mundo cultural, nós temos que melhorar, intensificar a relação com a Galiza, porque não há nenhuma razão para que assim não seja, dada a proximidade, sob todos os pontos de vista, entre estas duas regiões. Uh -huh. Hai unha cuestión que é fulcral, non? Que é moi importante, que é o tren, o convoio entre Porto e Vigo. Sí. Temos falado tamén no noso programa sobre esta cuestión. Como se valora, como se está... Cal é o pálpito desde Portugal e tamén no Europarlamento, que sempre se está un pouco a falar das infraestructuras que liguen a Europa, que acheguen os diferentes povos, é dicir, que lle está chegando? Neste momento, o que está definido, foi definido pelo governo anterior e este governo manteve essa opção. O que está definido é que essa será a opção prioritária de ligação ao território de Espanha. Até antes da ligação Lisboa-Madrid, teremos a ligação Porto-Vigo. Isso é muito importante creio que para as duas regiões, falando da nossa, do norte de Portugal e para o Porto, é muito importante porque isso reforça também a importância do Porto como grande centro urbano no noroeste peninsular, porque vai aproximar muito o Porto de toda a Galiza, de Vigo e de toda a Galiza. Portanto, isso é muito importante para nós e o governo português, os governos portugueses, os dois governos sucessivos, assumiram isso como é um compromisso que existe, que é, essa será a primeira linha a avançar, e de resto os estudos estão todos já em fase adiantada de elaboração, e temos a expectativa que se venha a concretizar dentro de pouco tempo. Os prazos... Nos prazos que estão pré-determinados, exatamente. Falábamolo tamén, Francisco, con Ana, evidentemente Estrasburgo e Bruxelas están moi lonxe do Porto de Vigo, ou de Amarante ou de Ourense. Sí. Como pensa que a xente, as persoas sinten un pouco a política europea no local? Bom, isso é um trabalho que nós temos que fazer, sobretudo nós, eurodeputados, que temos que fazer e que procuramos fazer e que, no geral, todos fazem, de todos os partidos políticos, que é o de nós saímos daqui sempre ao fim de semana, não é? Para irmos para lá, para Portugal ou para a Galiza ou para as outras regiões da Europa, justamente para falarmos com as pessoas, para as ouvirmos, para as informarmos também dos debates que aqui fazemos. Isso é muito importante. Eu acho que hoje há uma maior percepção por parte do conjunto dos cidadãos do que se faz a nível europeu, nomeadamente do que se faz no âmbito do Parlamento Europeu. Eu tenho todas as semanas, às sextas e aos sábados, iniciativas com escolas, com universidades, com associações, com o mundo cultural, com o mundo empresarial, com o mundo sindical. Nós temos oportunidade de falar com eles, de ouvir o que as pessoas nos têm a dizer, de responder às questões que nos colocam, de procurar melhorar este relacionamento entre representantes e representados, que é essencial para a saúde da democracia. Uh -huh. Eu como cidadán europeo podo dirixirme a Francisco Asís? Sí, claro. Eu teño a resposta sim, do propio eurodeputado? Sim, claro que terá, e isso é muito importante. Aliás, que haja também esse diálogo direto, não apenas dentro do país, mas com cidadãos de outros países. E quando é o caso da Galiza, então isso é absolutamente normal, porque nós sempre no Norte olhamos para a Galiza como o território mais próximo que nós temos. Temos uma grande similitude com a Galiza, sob muitos pontos de vista. Uh -huh. Só máis dúas, Por favor. Que temos que xa acabar. Hoxe foi aprobado o Bridge for Europe, unha resolución que tenta por retirar as entraves, os obstáculos que hai a nivel burocrático dos dous lados. Pensa que este tipo de resolucións van sair adiante con forza ou van quedar aí un pouco no ar? Não, espero que avancem, espero que foram aprovadas e espero que avancem, porque isso também é muito importante. Nós temos que remover toda a burocracia que dificulta a aproximação entre os vários povos da Europa. Uh -huh. E a última, un pouco partida, non? Que sinte cando escoita a Ana Miranda moitas veces falar en portugués ou en galego-portugués no Parlamento? Pensa que é un xesto interesante? Sim, muito interessante e nós ficamos bastante orgulhosos e satisfeitos desse. Primeiro, ela fala muito bem português e segundo, é muito importante porque nós, as nossas, há o complexo galaico-português, não é? Portanto, nossa língua, nós temos noção de que fazemos, que a nossa língua é a mesma, não temos línguas distintas, é a mesma língua que depois teve desenvolvimentos distintos na Galiza e em Portugal e tem hoje desenvolvimentos distintos nos países lusófonos, no Brasil, nos vários países africanos que usam o português como língua oficial, mas a nossa língua é a mesma. Portanto, aí é que não há, isso é muito importante para nós, esse é que é talvez até o maior fator de aproximação entre portugueses e galegos. Nós temos a mesma língua. E é sempre com muito agrado que há um pequeno episódio que eu gostaria de contar. O meu irmão, quando andava na universidade, ele estudou a dado passo na Alemanha e tinha dois colegas espanhóis da zona de Madrid, creio eu, e foram fazer um passeio de bicicleta pela Galiza. E o meu irmão, no final, dizia-me que, quando falava com os camponeses da Galiza, eles entendiam melhor a ele do que entendiam os espanhóis de Madrid, não é? Claro. Entendiam melhor o português do que um castelhano que não sabia falar galego. Isso diz tudo acerca do que significa a nossa relação entre Portugal e a Galiza, e em particular o norte de Portugal e a Galiza. E a ultimísima, sí. Francisco, un pouco na relación coa mobilidade, máis alá de cultura, identidade, sí. Como facer para que pois toda esa xuventude que abandonou Portugal, que está abandonando Galiza, que volten ollar cara a ese nexo galaico-portugués, sí. Ese 30% de poboación xoven que marcha cara a Londres, cara a Berlín, cara a Nova York, como conseguir Sim, isso é um... que queden aí no Porto, que queden en Vigo, que queden na Coruña? Não é fácil. Porquê? Porque nós, de facto, vivemos num espaço unificado onde há uma liberdade de circulação de pessoas. E, portanto, é natural que esta juventude circule. Eu acho que nós nos temos que preocupar também em atrair, e temos condições para isso, jovens de outros países da Europa que queiram vir viver para Portugal e para a Galiza. E Portugal e a Galiza têm muito a oferecer nesse domínio. São dois povos muito hospitaleiros, são duas regiões muito interessantes sob todos os pontos de vista e que felizmente hoje já dispõem de infraestruturas muito avançadas. E portanto nós também temos, uma das nossas preocupações é justamente a de atrair, por exemplo, estudantes universitários para o Porto e para Braga e Vila Real, estudantes que são as três universidades públicas da zona, procurar atrair estudantes universitários e com sucesso provenientes de outros países da Europa. E há muitos que ficam a viver em Portugal, na zona do Porto, de Braga ou de Vila Real. Pois obrigadísimo polo seu Nada, tempo, muito obrigado. Francisco Asís, europarlamentario, un placer. Obrigado Igualmente. por estar aquí no Galiportus e ata a próxima. Muito obrigado, até à próxima. Muito obrigado. Moi ben, e logo das declaracións de Francisco Asís, movémonos máis ou menos unha horiña, horiña e media despois, movémonos por alí pola zona da media, pola zona dos medios de comunicación, e tivemos a ocasión tamén de falar con Catarina Vieira, unha xove eurodeputada neerlandesa, é dicir, que está exercendo como eurodiputada polos Países Baixos, mais con ascendencia portuguesa, é natural dos Azores, con 18 anos foise para os Países Baixos e actualmente, como dicimos, exerce de eurodiputada por este país, mais conserva ese forte acervo portugués e do grupo dos Verdes, e con ela tamén intentamos un pouco conversar do significado de ser unha expat, como se chama, unha emigrada, unha expatriada, e tamén con moitísima, moitísima sabiduría neste e noutros asuntos arredor das fronteiras, da migración, dos fluxos entre un e outro lado da Unión Europea. Escoitamos a Catarina Vieira. Ben, estamos aquí neste programa especial sobre o Bridge for Europe, despois de falarmos con Ana Miranda e tamén con Francisco Asís. Temos agora unha versión moi boa tamén desde o punto de vista dunha expatriada, dunha portuguesa dos Azores, eurodiputada tamén, que agora está a morar, está a vivir nos Países Baixos. Está connosco a Catarina Vieira, obrigadísimo polo aceptares, no? O noso convite. Muito obrigada eu, é um prazer estar aqui convosco. Contanos un pouco, Catarina, para o público galego, para o público peninsular, quen é Catarina Vieira, que fai unha azoriana acabando nos Países Baixos e agora sendo membro do Parlamento Europeo? Bem, o meu nome é Catarina, eu sou da Ilha Terceira, que é de uma das ilhas dos Açores, e vivi lá até aos 18 anos. Com 18 anos vim estudar para Lisboa e depois embarquei logo na aventura europeia, fui fazer o programa Erasmus na República Checa e quando terminei os meus estudos fui para o meu primeiro emprego nos Países Baixos e foi lá que comecei a minha carreira, com 21 anos. E, portanto, ao fim de alguns anos lá, tornei-me envolvida na política verde e social, no Partido Verde holandês. E, bom, ao fim de 7 anos a viver lá, concorri para a lista e aqui estou a representar a Holanda, mas com cidadania portuguesa também. É curioso porque é un pouco tamén o que buscamos neste tipo de programas, non? Estas vinculacións que non entenden de fronteiras. Hoxe estamos falando do Bridge for Europe, este novo regulamento que tenta un pouco tirar abaixo os obstáculos e as trabas todas que hai entre os diferentes países. Como ves, se callar mudou un pouco o teu punto de vista, non? De cando estabas nas illas a agora pertencendo ao grupo dos Verdes, representando os Verdes a nivel europeo, sendo case case holandesa, como ves a cuestión das fronteiras tamén aquí no centro de Europa? Son diferentes? Eu penso que enquanto vivia em Portugal, enquanto vivia nos Açores, a Europa parecia uma coisa muito distante e Bruxelas parecia muito distante. E eu sempre achei que isto era uma questão de distância, mas depois quando fui viver para a Holanda, reparei que as pessoas lá também acham que Bruxelas é politicamente muito distante, apesar de fisicamente estar perto. Portanto, também se vê a Europa como uma coisa assim, uma coisa que se passa lá, não uma coisa que se passa cá. Se a União Europeia quer, e ela quer ser não só um mercado interno, mas também um sítio onde as pessoas podem viver, trabalhar, estudar, é preciso que, respeitando os costumes, respeitando as tradições, respeitando as culturas, ao mesmo tempo se continue a abrir cada vez mais caminhos, porque nós não vivemos num mundo em que nasces num sítio e ficas num sítio para sempre. E a União Europeia dá-nos tantas oportunidades de experienciar outros países, outras culturas, fazer outras coisas, e portanto, para mim, quanto mais se trabalhar com a União Europeia nesta proximidade entre todos os povos europeus, melhor. Uh -huh. Como, digamos, como unha expatriada, non? Ou como unha azoriana que xa o propio paso de ir para Portugal, para o continente, xa é un paso importante agora este doble paso de estar nos Países Baixos, como valorizas que haxa casi un de cada tres portugueses entre os 15 e os 39 anos que están fóra de Portugal, tantísima migración? Isto é unha oportunidade ou é unha traxedia? Bom, é uma pergunta difícil. Eu sempre cresci numa família com muitos migrantes. Do lado da minha família, tanto do meu pai como da minha mãe, tínhamos muitos familiares que partiram para a América, para os Estados Unidos, para o Canadá. E eu tenho que ser sincera, a migração é uma oportunidade, para muita gente é uma oportunidade, para mim foi uma oportunidade porque eu queria, mas há muita gente que se vê forçada a emigrar, não vão necessariamente trabalhar para outro país porque assim o querem, mas vão também pela falta de oportunidades que encontram nos seus próprios países. Isto é particularmente verdade para os jovens, para as pessoas com dificuldade de arranjar um emprego estável, e para as populações mais vulneráveis, as populações com menos recursos. Portanto, por um lado, a Europa é uma terra de sonhos, de objetivos, de concretizar novas metas, mas por outro lado também temos que aperceber-nos que provavelmente não é saudável que tantos portugueses sintam a necessidade de emigrar e idealmente há condições, e deve haver condições para qualquer pessoa em qualquer país da União Europeia ter uma vida feliz e estável e com acesso a tudo o que precisam sem ter de procurar outra casa. Uh -huh. Dígoche isto porque do lado galego hai tamén pois practicamente uns números moito parecidos, tradicionalmente os dous pobos foron migrantes para moitos lados de Europa, para Sudamérica, e os números tamén de tantos e tantos xoves de galegos que continúan a migrar para moitos lados de moita parte de Europa, non? Para Londres, para Berlín, para Nova York, para todo lado. É dicir, falábamolo antes co diputado do PS, con Francisco Asís, como podemos facer que, entendendo a eurorrexión do norte de Portugal e a Galiza, que a cuestión periférica que tamén comentamos das Madeira ou das Azores, como podemos desde o Parlamento Europeo, desde as institucións europeas, incidir, facer forza para que os xovens, como é o teu caso, foi o teu caso, a pesar de que poden circular libremente, Intenten facer os seus proxectos perto da súa casa? Eu acho que a União Europeia tem uma tarefa muito importante em trabalhar em problemas que são comuns a todos os países, praticamente todos os países da União Europeia. Por exemplo, a habitação. A habitação é um problema que se constata, o custo da habitação é altíssimo, tanto em Portugal como quase em todos os 27 Estados-membros, alguns com maior gravidade, outros com menor. Portanto, acho que é importante que nós não olhemos, que nós não paramos de olhar para estes problemas e tentamos também encontrar respostas europeias, facilitar tudo a nível europeu. Ao mesmo tempo, como disse, isto também é uma questão muito regional, portanto é importante que os diferentes níveis, o nível nacional, o nível regional, municipal e o nível europeu, estejam preparados para falar e para arranjar soluções, porque muitas vezes também depende muito da região. Por exemplo, para os Açores, o que eu penso é que temos uma grande oportunidade com as tecnologias. Desde a pandemia que as pessoas começaram a trabalhar muito mais remotamente e conseguem ter... Eu também tive essa experiência durante a pandemia em que estava na Holanda e empregada na Holanda e conseguia passar 2 semanas, 3 semanas a trabalhar remotamente, por exemplo. Eu acho que dar acesso aos jovens a estes tipos de empregos também pode trazer muitas pessoas de volta à casa, em regiões que estão a ficar desertificadas, como é o caso dos Açores ou talvez também do norte de Portugal, especialmente do interior. Uhum. Como explicamos tamén a política europea, non? O que pasa nestes corredores, o que estas reunións, estes mítins, estas conferencias, todo o lobby que hai aquí, como chega a xente de a pé? É algo que nos gusta tamén preguntar no noso programa, como xente en terceira, ou na Angra do Heroísmo, ou na Galiza, ou no norte de Portugal, como lle explicamos a política de hoxe tamén ten sentido, é dicir, eles sinten que forman parte de Europa, sí, saben que Europa pois tamén pois afecta moito a política europea nas súas vidas, mas despois como concretizamos eso? Acho que há o papel importante de muitos, da comunicação social ou de pessoas que querem trabalhar a difundir o que se passa aqui, portanto, como este caso, por exemplo. Acho que também há grande participação nas redes sociais, é importante que os políticos e que as suas equipas também trabalhem para transmitir e, acima de tudo, nós temos que mostrar quando é que isto é relevante e, por exemplo, celebrar as grandes vitórias, o que é que a União Europeia nos traz, o que é que foi alcançado na política europeia, o que é que corre bem, porque eu vou ser sincera também, no meu caso é muito mais fácil falar do que corre mal e corre muita coisa mal também, mas também é importante relembrar às pessoas do o que é que conseguimos, o que é que hoje em dia falamos ao telefone sem roaming, quando eu telefono à minha mãe não pago roaming desde a Holanda, dos carregadores dos telemóveis tornarem-se universais, das pequenas coisas que também trazem ao cidadão comum benefícios, para além daquelas grandes debates das questões económicas e das trocas comerciais e dos direitos humanos, que é o meu trabalho, e que interessa a muitas pessoas, mas não vai interessar a todas. Portanto, é importante encontrar este equilíbrio entre falar dos grandes temas, que estão um bocadinho mais longe da vida diária das pessoas, mas também lembrar as pessoas do que é que a União Europeia faz de forma prática para o seu dia-a-dia e para as suas vidas. Uh -huh. E a última, Catarina, formas parte de dúas comisións, penso, dunha de comercio internacional, non? Un pouquiño de sustentabilidade, e tamén outro comité outra comisión sobre os direitos humanos. Contanos un pouco como é ese traballo tamén, é dicir, cal é a vosa aposta política, que se está a levar adiante, á frente, como son este tipo de comisións que non son tan visibles un pouquiño dentro da actividade diaria? Sim, é trabalho muito interessante e muito diferente destes clássicos que eu falei agora, como o roaming ou o que quer que seja. Nas questões das trocas comerciais, do comércio, estamos numa altura super importante com as grandes tarifas impostas pelo Donald Trump, com o mundo inteiro a tentar reagir ao mesmo tempo e com a União Europeia também a tentar reagir a estas grandes mudanças que vêm da administração americana e o que é que elas vão significar para as nossas vidas. Os grandes debates são sobre expandir os nossos parceiros comerciais com outros países, também na América Latina. Nós não somos contra por ser contra, mas somos contra a ideia de que agora, porque não temos os Estados Unidos, vamos loucamente fazer acordos comerciais sem olhar às questões laborais e às questões de sustentabilidade e de clima sobre cada um destes acordos. Portanto, para nós é importante que a União Europeia não tente compensar demais a falta dos Estados Unidos e com isso tirar os seus standards ambientais e laborais dos acordos comerciais com outros países. E na questão dos direitos humanos temos problemas infinitos, porque falamos de direitos humanos por todo o mundo, falamos da questão de Gaza, falamos de o que se passa com o Sudão, falamos do que se passa com a Ucrânia, enfim, há muitos, muitos, muitos problemas. A União Europeia não tem soluções diretas, mas tem uma voz que é importante que nós tenhamos aqui e que alertamos outros países e façamos a nossa parte na comunidade internacional para dizer, ok, isto não pode continuar e há aqui alguém que se importa e nós também temos os nossos contactos comerciais, nós também temos alguma leverage, alguma capacidade de influenciar economicamente e devemos usá-la para proteger os direitos humanos pelo mundo fora. Uh -huh. E a última, Catarina, sendo cidadá portuguesa, exercendo por, bueno, un pouco polo grupo dos Verdes dos Países Baixos como eurodiputada, cóntanos cal é a túa, como é a túa relación con outros eurodiputados portugueses, se é que nos podes dar aí algunha cousiña, e tamén que sintes que che parece a cuestión de Ana Miranda como galega que utilicen en algúns dos plenos ese galego portugués, sendo teóricamente sendo española, que pasa pola cabeza cando escoita a Ana Miranda falando en portugués? <laughs> Espetacular. Ora, os deputados portugueses, aqueles com quem eu converso, são todos muito amigáveis e até temos três outros que são dos Açores especificamente, portanto também com esses falamos das nossas questões locais, e com muito prazer trabalho com os colegas portugueses, como qualquer colega, como é óbvio, mas sempre quando é o teu compatriota há outro tópico de conversa, podemos falar de futebol ou de outras coisas que eu não falo com os alemães ou com os dinamarqueses. Quanto à Ana Miranda, é uma irmã, assim, de nação, não é? Para mim foi a primeira galega que eu conheci na minha vida e fiquei muito surpreendida quando ela começou a falar comigo e eu percebi que, bem, eu entendo espanhol, mas o entender da Ana Miranda é outra coisa isto já não é, obviamente o que ela fala não é espanhol, e ela tem uma energia espetacular, uma capacidade de se movimentar e de trabalhar muito bem, tanto nas grandes questões internacionais como nas questões locais, e por isso também passo a aprender um pouco mais sobre o que se passa no país dela. Pois obrigadísimo, Catarina Vieira, azoriana, eurodiputada polos Países Baixos na Alianza do Libre Europea, do Grupo dos Verdes. Obrigado tamén a ti polo teu tempo e pola túa enerxía, polo teu traballo aquí no Europarlamento. Muito obrigada eu e muito sucesso. Un placer por terte aquí no Galiportos. Ata a próxima. Chao, chao. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tésnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, pois espero que disfrutarades tanto deste europrograma realizado en Estrasburgo, nos propios entramados do Parlamento Europeo. Foi unha experiencia fantástica. Agradecemos a todos aqueles que posibilitaron este programa, sobre todo ao grupo encabezado por Ana Miranda, eurodiputada galega, e tamén á oficina do Parlamento en Madrid. Mais nada pola nosa banda, como dicimos, continuamos aquí no Galiportus con máis e mellores contidos. E hoxe quedamos cun tema musical de Daiquí da Ría, Tanxugueiras e Ravelo, Pobo de Artistas. Chao, chao, obrigado. Na media da rade, cunchas e sintetizadores. Bombo e caixa, pandeiro e culler. Nunha peneira gastada faremos unha pandeireta para cantar a pena e mudar en arte a dor. Se unha irmá queda calada, sacamos a copla nós. Se nos tapan a boca, tocamos máis forte. Se nos pechan as portas, queimámolas. Saltamos por riba do lume sete veces. Sete veces.